त्रिपुरा में 18 से 22 तारीख तक और आज भी जारी है लगातार road blockage. TTAADC की पूर्व गोविंदबाड़ी विलेज पंचायत पे ये रोड ब्लॉक किया जा रहा है। बहुत ही निम्न मान की रास्ता बनाने के कारण वहां के लोगों में आक्रोश है, जिस कारण गांव वाले गुस्से में आके रास्ता ब्लॉक किए हुए हैं। टीटीएडीसी में साबमोनो के रास्ते नाइसाराम से वाखीराय जाने वाले रास्ता कुछ दिन पहले रास्ता निर्माण का काम शुरू किया। अब हम आपको रास्ते की हालत बताते हैं। इन दो गांवों के बीच जो रास्ता बनाया गया, वो रास्ता कुछ इस प्रकार है। बारिश की दो बूंद भी अगर रास्ते में गिर जाए तो रास्ता खराब हो सकता है। वहाँ ऐसा एक रास्ता बनाया गया जहाँ 6 महीने भी शायद वो रास्ता टिक ना पाए। इन हालात में मन में एक ही सवाल उठ रहा है, इतना सस्ता रोड किस काम की? इस रोड पे तो लोग चल नहीं सकते। वो रोड इतनी नाजुक है, ना ही लोग वहाँ पे चल पाएंगे। तो फिर वो रोड म्यूजियम में सजाने के लिए बनाया गया है? गांव वालों का गुस्सा जायज है। इस बात पे ही आपत्ति जताते हुए वहां के रहने वाले गांव वालों ने रास्ता ब्लॉक किया। इतने दिनों से रास्ता ब्लॉक करके रखा हुआ है, पर प्रशासन दृष्टिपात नहीं कर रही। जहां आज समेत 5 दिन होने को है, वहां पे ना तो एसडीएम, ना तो बीडीओ, ना तो प्रशासन कुछ इंटरेस्ट ले रही है। सभी चुप्पी साधी हुई है, बिना किसी चू शब्द के बगैर। दोस्तों, आप हमारे वीडियो में देख ही सकते हैं उस रास्ते की हालत क्या है और कैसी दिख रही है ये रास्ता। आइए सुनते हैं गांव वालों की मुंह जुबानी। Hano mosla buro kha, tao kha o abo khainai se saka plaster bunai se nainai radi, mo bahai khe khalsa kha. 1 number do, 2 number do, chwng ma to bono lai siya. Chwng hai magwi mo, o hai ja, ung thaini yo chwng bono phariya. Ko, bole bono. Naidi hi. 1 number dongha, 2 number dongha, 3 number dongha, chwng bono siya. Mo hai khe khalsa lang thumung hi. Oboni bagwi chwng bono bondo rwkha. Je ngargo o langmano je kam suru khainai hinkha, chwng ngargo phaiye SDM, DM, DM soho mo DM hi hinai bru ya khai. Chwng bo khaisti hin yaso, chwng o langmano khairok ya. Mono bondo rw ma tarnai. E hai mogwi chwng nono mala sagwi ngargo. Mo chini langma kaham khairo lanai ni bagwi. Chwng mo langma hanya hinkhe le sara bosor ba chwng nokso langma bai le chwng manwi hinya. Ai langma kaham khe khainai nangnai. Waisa bai DM kagwi se mono report phaiyo, bahai janai nai inquiry khaiyo, phainai pe aswknai chwng mono ya kami ang langma no. Acha, thik ache, no sudu oro para kaisa ni borok de no mane omono bondo khai na elaka basi de khai? Chwng jito elaka basi. Chini purbo elaka khua sinai chwng jito mono mane ya uhai mogwi chwng mono bondo khaio. Chwng jodi se mono saka go si pathor luwi mono saka plaster rwgwi hinkhe bo chwng akhai bo kam khaitwi haiya hinkhe chwng mung kam no manwi miya. Chwngno Pradhan Mantri ba hai khe de khai rw sido, o langma no nokso khai khainai hiye de, boro ba kagoj khai ka chwng bono le siya, to tobo chwng lama kaham maya hinkhe chwng mono phari liya. Chwng mono bondo khai rw ma tong ranai. Purbo, purbo ba tma purbo? Bo purbo. Purbo Gobindobari. Gobindobari. Purbo East Gobindobari, chini Wakiram hoite mo Tarna thangnai langma. Chwng phi Rajendra Parani chwng kha, chwng bono block khaio, chwng purbo khuani bro jito, elaka basi joma khaio, chwng bono block khaio. Je SDM phai, DM phaiyo, chwng bono kanai phai aswkni, o langmano chwng khula romya, bondo khaiwi ma tong ranai.